Thov kuv cov vuag na, thov kuv cov vuag mus vuv kuv lub tsev teb os. Laj xuas tsheb maiv thauj tes xuas lub nuav thauj na. Kuv cov vuag tuaj rau no lauj. Ces tsheb zom zom tsis tau, thauj ib ntsis no xwb los cov tsheb thauj tuaj ces tsheb nim laj laj zom na. Kuv tus txiv tsev ua kuv tsheb maiv thauj no ces kuv tsev tsis tau li txog kuv lub tsev teb hab. Ces no yog zoo kev os, kev cav tab yog puab tsis tau ua tev, txuj kev puab tseem xa ib lub pob tsaag siab siab no tsis tau voob tes tsheb zom tsis tau na. Rais li no xwb los tsheb tsis thauj tuaj ces yuav thauj ob peb tsav ces yeej cia tsheb thauj tuaj na. Tsheb thauj tuaj tau no ces tsheb thauj moog, thauj moog rau pem teb, thauj txug pem kuv lub tsev teb. Nim kev txug txug pem teb ces tseem thauj ib ntus tsheb miv thiab tes txaus siab dlhau na. Me ntsis xwb los yog tsheb luj txug ncua, tsheb luj txug txug tes tseem thauj thauj ib lwm thiab ces ib tug Moob ua xwb ces lim kawg nkaus na. Cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv ces paab tseem caum ib ob niam txiv no hab na, paab txhawb nqa ib hab os. Paab txhawb nqa ib los ib paab txhawb nqa mej hab na, paab txhawb txhua lub sij hawm os. Ces txuj kev no tes puag txug tom, puag txug tom hav xwb na. Tom hav ko no tes tsis muaj kev moog ntawm tod rau pem ces tsheb xa ntseg no na. Tsob ntoo tawg paj dlawb vog zoo nkauj kawg nkaus na. Tsheb ces tuaj tom no yog tuaj tom tsev tuaj na. Tom peb lub tsev tuaj na. Txog ntawm kuv lub tsev teb lawm. Thauj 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 ib hnub tas no. Li tuaj txug tseem vim nyob kis ces mam li tsa lauj. Kuv tuaj txug pem kuv lub tsev teb ces kuv thaij kuv lub pas ntses mej saib na. Lub pas ntses ces nyob puag nram hav no na. Yog zoo kawg nkaus no tes ua lub tsev teb lub pas ntses nyob ti pes tsawv no tes tau zoo nyob dlua yug, yug lab ntxwv los tau zoo nyob dlua na. Tab sis lub nram lub pas ntses nuav no tes nyob puag nram hav lawm ces ua tsev teb ces nyob puag nram hav no tes yus tsis tshua nyiam nyob ne. Tsis nyiam nyob ua lub tsev teb rau pem saum roob tes nyob tsis ti lub pas ntses tab sis yus ho nyiam nyob me ntsis hab ua li tes lub pas ntses nyob puag nram taus no na, ua lub tsev teb ces nyob puag pem saum roob na. Tab sis kav nriam xwb lauj, ua tsis tau li yus xav ces kav tsij. Lub pas ntses no tes twb tso tau, twb ua tau 10 xyoo los 12 xyoo ko na. Tab sis tsis tau muaj ib zag ntses los noj li. Hu tias nuv hab hais tias ces hab cuab tes muab muab lawm os, tab sis yog hu tias muab tso lug, tso hlo ib zag lug noj no tes tsis tau tso li na. Ces nyim no ntuj qhuav no tes nyim txhais nqis zog li no xwb, yog ntuj nas no ces nyim hlub kawg nkaus na, nyim puv kawg nkaus li. Tsuas sau tej no yuav xav phwj sau tus ntswg no li na. Ces nas lug no tes mom phwj nkaus ntawm no rua nrag tes na ces ua tau 12 xyoos tab sis tub Ib ob xyoos los tso tej zag ntses rau huv thiab, thaum ua tau ko los kuj tso thiab, tab sis tsis paub tias nws muaj ntses tsis muaj ne. Yog lub caij kws ntsheb ntsheb no ces kuj pum pum ntses ua luam dlej hab hos. Yam yus cuab vas tes los kuj tau hab tej tug hab, tab sis yuav kuas nws tau lub pas tub tub tes yuav kuas nws tau cov ntses luj luj tes nws kuj tsis tau hab, tau cov kws luaj peb nti tej xwb ne. Xyoo no rov txug 30 no rov ua ntuj qhua li mam muab coj lug saib seb puas muaj ntses na. Yog nyim no tes cuab los kuj tsum tej tug hab, tab sis nws muaj muaj zug tes lub pluav ces yus muab tsis tau lug ne, ces nws dlim hov ntawm lub vas tsov rua hauv lub pas lawm li ne. Ces ntshiab kawg nkaus na. Yog nyob ntawm yus xav ces ua tau lub tsev teb lub pas no sib sib ze ces yus yug qaib yug u los txhais tau dlej haus na. Tab sis vim ntsag no tes nyob rau ntsag hav ces kov tsis tshua tau maiv hab no tes tsis ua rau ntsag no na. Lub pas no ces ntev kawg nkaus, ntev kawg nkaus rau pem lub qab roob u li na. Tej ntsis ces fab li fab. Tis dlej hlub no tes yuav xav mom tej no li na.